Bienvenidos nuevamente a quees.com, tu espacio para conocer el significado de tus sueños. Mi nombre es Francis Roldán y hoy seré tu guía durante todo este descubrimiento. En esta oportunidad vamos a estar conversando un poco acerca de qué significa soñar con explosiones. Pero por supuesto, no podemos comenzar sin antes recordarte que abajo en la cajita de descripción te voy a estar dejando un enlace directo, el cual te brindará mucha más información con respecto a este tema. Así que sin más preámbulos, comencemos. Es común soñar con algo que hemos visto en el transcurso del día, pues nuestro inconsciente refleja las emociones en los sueños. Entonces, si viste una película de acción o algo similar, es muy posible que al dormir vas a soñar con una explosión, ya sea casera, de gas, de un carro, nuclear, de un volcán, entre otras similares. Pero si no has visto ningún contenido que genere este tipo de sueños, entonces el significado son tus emociones. Soñar con una explosión no es algo que sea bueno. Se basa en un conflicto emocional que se te escapa de las manos o que no tienes el control de algún asunto. Por este motivo, se recomienda buscar la paz interior y tratar de tomar el control de nuevo. Al soñar con explosivos en una casa, quiere decir que existen muchos problemas dentro de ella y que tú no puedes hacer nada. En este sentido, la frustración de que no tienes alguna opción para solventar el problema genera el sueño de que hay una explosión en tu hogar. Por ello, se recomienda canalizar la ira, ya sea con meditación u otra técnica de relajación. Al perder el control sobre un objeto, un activo o un bien, es muy común soñar con una explosión en el centro comercial, por el hecho de que se genera una emoción negativa que se relaciona con la rabia, y esta ocasiona estos sueños. Asimismo, también hace referencia a que hay muchos involucrados en la pérdida de tu producto. Soñar con una explosión de gas quiere decir que tienes mucho cansancio físico, ya sea debido al trabajo o más específico en algún aspecto de tu rutina diaria. En este sentido, se recomienda descansar un poco y tratar de hablar con las personas involucradas, con el objetivo de quitar cualquier contratiempo. Cuando los problemas van más allá de nuestras opciones para solucionarlos, nos quedamos sin energía. De allí surgen los sueños de una explosión de gasolina, por el hecho de que las emociones que genera el cansancio físico o falta de energía nos lleva a pensar muchas cosas, además de sentirlas en carne propia como una descarga eléctrica. Si sueñas que vas en un auto y este explota, es porque tus metas o proyectos están en riesgo y apuntan en otra dirección. Entonces, como sabes que esto te pondrá en una situación difícil de controlar, empiezas a soñar con este tipo de cosas. De igual manera, recuerda que si tomas la situación con una mala actitud, no podrás avanzar con tus metas. Si el objeto que explotó en tu sueño fue un avión, quiere decir que tu objetivo en la vida tiene algún contratiempo. Además, no hay opción de controlar dicha situación, por lo que puedes verte lleno de ira y frustración de forma progresiva. Lo más aconsejable es que relajes un poco la mente antes de proceder con alguna situación en la que te veas involucrado. Si una etapa de tu vida está por llegar al final, ya sea una graduación, un ascenso o jubilación en el trabajo, es usual sentir miedo o temor de que surja algo que cambie la situación y no puedas controlar. Justo por esta sensación es que se genera el sueño de una explosión de fuego. Por supuesto, el volumen de las llamas indican qué tan seguro estás de manipular la situación que se presente. Soñar con una explosión nuclear quiere decir que sientes que hay que tener precaución sobre un evento que se te pueda escapar de las manos y no puedas controlar. Lo más común es relacionarlo con alguna enfermedad o problema económico que crees que se avecina. En este sentido, nada más debes tomar las medidas necesarias con el fin de remover ese pensamiento de tu vida. Hasta aquí ha llegado el video de hoy.
El significado de este sueño tiende más a ser de advertencia o alerta acerca de diferentes situaciones que pueden estar ocurriendo en tu vida. La interpretación exacta dependerá del lugar en donde haya ocurrido la explosión. Así que cuéntame, ¿dónde has soñado que ha ocurrido este evento? Déjamelo saber en la cajita de comentarios. Si te ha gustado este video, regálame un like y no olvides suscribirte a nuestro canal para que recibas todo nuestro contenido. Nos vemos en un próximo video para seguir descubriendo el significado de nuestro sueño. ¡Hasta la próxima!